Hello, yaꞈ nyi teˇ pawˆ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn a cuˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, yehˬ miˉ hoꞈ paˇ neˇ peuˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yehˬ miˉ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ 24 naˍ riˍ hpaw taˍ ve maˇ heˆ awˬ le. Yehˬ miˉ lehˬ, hpaw ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, hoˆ ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ hk'e leh ngeh chi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chaw hk'e leh, yehˬ miˉ hoꞈ paˇ neˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu taw kaꞈ teˇ geh g'aw nyi gaˇ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 3 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 7 te leh 8 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˉlaˍdeˍhpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve tcuh yaˇ htaꞈ liꞈ chi hk'e bvuhꞈ piˇ-oˆ. Daˍviˆ ve shawˇ htaꞈ vawˆ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hpaw taˍ k'o shu hoˆ maˇ g'a, yawˇ hoˆ taˍ k'o shu hpaw maˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Nyi loˍ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hoˆ maˇ g'a ve yehˬ miˉ teˇ maˬ htaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hpaw taˍ peuˬ. Nawˬ awˬ g'aˇ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve kaꞈ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ peuˬ leh, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ maˇ baˬ taˉ ce. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ ngeh chaweh awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chaw hk'e leh, yehˬ miˉ hoꞈ paˇ neˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shu k'oˆ ve hk'a shuˍ, yehˬ miˉ chi awˬ hk'e leh, hpaw ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, hoˆ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ 24 naˍ riˍ yehˬ miˉ htaꞈ hpaw taˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hpaw ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, hoˆ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, chi hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ miˉ htaꞈ hpaw taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve chaw maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve chaw maˇ k'oˆ, tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te leh k'aꞈ ca g'a ve le. Tawˆ e loꞈ e te hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yehˬ miˉ htaꞈ hoˆ taˍ peuˬ g'a laˇ ve yoˬ law k'o, maˇ daꞈ ve chaw taˇ k'oˆ sheˍ, daꞈ ve chaw kaꞈ loꞈ e tawˆ e te maˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ kaꞈ yehˬ miˉ hoˆ taˍ ve yoˬ le. Venˇ laiˉ maˬ kaꞈ hoˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw hoˆ a laˇ ve teˇ yanˇ k'ai kaꞈ maˇ gaˬ, k'awꞈ la kaꞈ maˇ gaˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ ngeh chaweh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ chi awˬ hk'e leh, yehˬ miˉ chi awˬ hk'e leh hpaw ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, hoˆ ve awˬ yanˇ cawˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˉ awˬ pon hpaw laˇ taˍ ve htaiˍ hk'awꞈ ve yehˬ miˉ chi ve htawˇ kaꞈ, maˇ maw maw k'o, hoˆ paˇ neˇ gaˬ la peuˬ-oˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˉ a hk'e leh piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaiˍ hk'awꞈ ve yehˬ miˉ chi awˬ hk'e leh, chi beuꞈ hk'a gaˬ tiˉ k'o hpaw a laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'awꞈ ve teˇ yanˇ hoˆ e tuˬ ve naˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˉ maˇ shiˍ. Maˇ shiˍ k'oˆ leh maˇ shiˍ tcuh laˇ-o ve awˬ maˇ heˆ awˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi k'o, feuˍ daꞈ hpehꞈ daꞈ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo le, a naˍ lonˉ teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ gaˬ la chehˇ peuˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo miˬ g'aˇ hteꞈ hiˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ miˬ hiˆ chehˇ peuˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo maꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ maꞈ hpehꞈ la chehˇ peuˬ. Maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ tawˆ la chehˇ peuˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ awˬ heˆ tawˆ la tuˬ maˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ hpehꞈ la chehˇ-oˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ k'awꞈ nawˬ hiˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˉ awˬ pon hpaw laˇ taˍ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shinˉ yehˬ miˉ chi ve chi awˬ hk'e leh, maˇ maw maw k'o, hoˆ paˇ neˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha hpaw taˍ htaˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hoˆ maˇ g'a ce yoˬ. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shinˉ piˇ a leh hpaw taˍ htaˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hoˆ maˇ g'a. Tawˍ ve kaꞈ, tawˍ ve ceh tiˉ te g'a ve, awˬ tehˬ awˬ na tawˍ tsuhˇ maˇ g'a G'uiˬsha ve yehˬ miˉ hpaw taˍ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve yehˬ miˉ hpaw taˍ ve chi ve htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha leh k'awꞈ hoˆ a laˇ ve yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e caw caw k'awꞈ hpaw gaˇ leh hk'aˬ hk'e caw caw kanˉ k'awꞈ te gaˇ kaꞈ, nawˬ leh ngaˬ maˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'e leh hpaw taˍ sheˍ. Hpaw taˍ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ leh ngaˬ maˉ G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ paˍ teˇ hpaˍ k'o hk'a dehꞈ maˍ piˇ le. G'uiˬsha tcuh laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ maˍ tuˬ awˬ pon tcuh laˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, g'aˇ hteꞈ maˍ tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ le, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh haiˬ jaˇ ce. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh haiˬ jaˇ la ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ve chaw yaˇ htaꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le aꞈ iˉ kaˆ te leh tsuhˇ baˬ piˇ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ htaꞈ pa taw leh miˬguiˬ chi chaꞈ chiˆ k'ai peuˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ dawˇ ve chi awˬ hk'e leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ pa taw miˬguiˬ chi chaꞈ chiˆ k'ai ve tehꞈ ceh tiˉ dawˇ ve maˇ heˆ awˬ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ chaꞈ chiˆ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon beˬ laˇ lawˇ laˇ ve ce. Awˬ tehˬ tehˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaꞈ chiˆ k'ai tuˬ awˬ pon te shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ k'oˆ taˍ ve le, chaw yaˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ chi ve chaꞈ chiˆ jaˇ peuˬ-oˬ ce. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ piˇ tuˬ, iˉ kaˆ te leh tsuhˇ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ kanˉ te-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ te sheˍ htaˇ awˉ lawˉ shaˍ tiꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve. Awˉ lawˉ shaˍ tiꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ te luˬ te sheˇ ve. Noˉaꞈ awˬ co-e ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ nyi sheˍ. G'uiˬsha Noˉaꞈ htaꞈ cuˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ ve. G'uiˬsha Noˉaꞈ htaꞈ cuˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tcuh ve oˇ htaˇ teˇ co-e awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ htaˇ teˇ co-e ve chaw teˇ hpaˍ Noˉaꞈ maˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ-aw laˇ k'oˆ k'o maˇ yonˍ. Noˉaꞈ chaw g'uˇ paˍ k'oˆ ve le. Chi hk'e haw loꞈ k'oˍ te ve kaꞈ hk'aw hk'oˆ ca te ve k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ, k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ hk'aiˉ pehꞈ piˇ tuˬ, hk'aiˉ pehꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Noˉaꞈ chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ leh chaw yaˇ hk'aiˉ pehꞈ ve hkawˇ aꞈ na leh kanˉ te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ ceh tiˉ na leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve yoˬ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Noˉaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve chi awˬ hk'e leh Noˉaꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw Noˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ taˍ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ heˆ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ na yuˬ law k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha Noˉaꞈ htaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ heˆ te tcuh le. G'uiˬsha Noˉaꞈ htaꞈ te tcuh ve chi awˬ hk'e leh haw loꞈ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ te tcuh ve. Haw loꞈ k'oˍ lonˉ oˇ ve chi awˬ hk'e leh Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh tawˇ hkawˇ ceh maˍ leh bon hkawˇ ceh maˍ law k'o hk'e leh, maˇ yonˍ gaˇ puiˉ k'o chaw yaˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ le, ha lehˬ bon hkawˇ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ maˍ ve maˇ heˆ leh, a tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ kaꞈ te maˍ piˇ ve le. Mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ mawˬ la ve, hkui hteh laꞈ luˬ ve chaw teˇ hpaˍ na e la ve le. Cehˬ tuꞈ keuˆ ve chaw teˇ hpaˍ na e la ve, suh ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ tu la ve, neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ neˇ htaꞈ g'aꞈ tawˆ piˇ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh a tuˬ awˬ heˆ ca te tuˬ awˬ pon miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ laˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ tawˇ hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ maˇ chaweh cawˬ, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha tehꞈ maˇ nyi mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ heˆ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ maˍ piˇ taˍ ve. Yeˍsuˆ awˬ co-e htaˇ awˬ heˆ maˍ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ aˬ htoꞈ ma awˬ heˆ maˍ piˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, haw loꞈ k'oˍ lonˉ te leh maˍ piˇ ve. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ tehꞈ k'oˆ leh tawˇ hkawˇ ceh maˍ piˇ ve maˇ heˆ. Haw loꞈ k'oˍ lonˉ kaꞈ te maˍ piˇ ve shaˉ hkiˆ, oˇ ve chi awˬ hk'e leh shaˉ hkiˆ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ, Noˉaꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na, Noˉaꞈ te ve htaꞈ hk'e caw caw uiˍ ve kanˉ te maˍ piˇ-oˬ kaꞈ, maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh le, suh keunˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ te taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, haw loꞈ k'oˍ htaꞈ te leh te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ G'uiˬsha hoˆ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Noˉaꞈ ve haw loꞈ k'oˍ ve yehˬ miˉ htaꞈ hoˆ paˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha hpehꞈ ve. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh Noˉaꞈ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ ceh tiˉ te tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ haw loꞈ k'oˍ ve yehˬ miˉ htaꞈ hoˆ piˇ shehˍ hpaˇ awˬ hk'e leh G'uiˬsha hpehꞈ ve Noˉaꞈ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yehˬ miˉ maˇ hoˆ sheˍ htaˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te g'a ve yoˬ. Daꞈ ve chaw maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve chaw maˇ k'oˆ, tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te g'a ve yoˬ. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve yehˬ miˉ maˇ hoˆ sheˍ htaˇ, daꞈ ve chaw maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve chaw maˇ k'oˆ le, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ, Noˉaꞈ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ, yawˇ ve yehˬ miˉ htaꞈ G'uiˬsha hoˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ loꞈ-e maˇ gaˬ-oˬ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, Noˉaꞈ tiˉ k'o, Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a kuˬ leh, yehˬ miˉ a ciˉ hpaw laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo, Noˉaꞈ kaꞈ hpaw piˇ gaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ paˇ ve oˇ kaꞈ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hoˆ peuˬ a laˇ-oˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ kaꞈ hpaw piˇ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha maˇ hoˆ sheˍ htaˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ leuˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e nawˬ leh ngaˬ maˇ te tuˬ loˍ ve. Nawˬ nyi sheˍ le, ngaˬ hui geh cawˬ ve bon yehˬ lonˉ chi ve kaꞈ yehˬ miˉ hoˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e leh hoˆ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'e leh bon yehˬ ve yehˬ miˉ hoˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ pon hpaw laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve yehˬ miˉ tiˉ k'o maˇ hoˆ sheˍ. Hk'aw htaˆ teˇ yanˇ hoˆ-e naˍ maˇ shiˍ. Maˇ shiˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, nawˬ leh ngaˬ maˇ na g'a ve awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh, awˬ heˆ awˬ heˆ k'oˆ ve maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ nyi k'o, na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e nawˬ nyi sheˍ. Bon yehˬ yehˬ miˉ hoˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ laˇ-oˬ le. Venˇ yehˬ miˉ hoˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ-oˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ yehˬ miˉ hoˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ laˇ-oˬ. Leh mawˇ vuiˬ mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve shaiˍ teˇ hpaˍ hoˆ ve kaꞈ cawˬ laˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le kaꞈ hoˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ ngeh chaweh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ maw maw k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve yehˬ miˉ htawˇ kaꞈ hoˆ paˇ neˇ gaˬ laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngeh chaweh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh maˇ hoˆ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ le, nawˬ leh ngaˬ maˇ te tuˬ loˍ ve, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e nawˬ leh nawˬ te tuˬ loˍ ve. Hoˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh, hkui tcuhˉ teh leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh k'awꞈ lawˬ kaꞈ le, hoˆ a laˇ awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, nawˬ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha tcuh a laˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hoˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ-e nawˬ leh ngaˬ maˇ k'awꞈ g'aꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ g'aꞈ dawˇ mawˬ ve chi awˬ hk'e leh, hk'awꞈ nawˉ lehˬ puiˉ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ sheˍ htaˇ, aˉ poꞈ k'o te ve chi awˬ hk'e leh daꞈ jaˇ ce chaw mawˇ hkawˇ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ-e, mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ htaˇ k'awꞈ gaˆ te ve chi awˬ hk'e leh, te g'a k'oˆ kaꞈ g'a hkanˍ-oˬ, mvuhˇ yeˬ gawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ le, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ le, awˬ leh meuˇ gaˬ la paˇ neˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˬ miˉ hoˆ paˇ neˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ tehˆ nyi chaˬ nyi leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ hoˆ sheˍ, chi beuꞈ hk'a gaˬ hpaw taˍ sheˍ. Hpaw taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ leuˉ leh tawˆ-e loꞈ-e te g'a ve yoˬ. Leuˉ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Loꞈ-e tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˆ-e tuˬ loˍ ve yoˬ. Co ha mehˉ k'ai chehˇ ve maˇ chaweh ve co ha htaꞈ G'uiˬsha ve yehˬ miˉ awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ maˇ k'awꞈ shiˍ keu piˇ leh le, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ yuˬ k'ai piˇ tuˬ awˬ pon, leuˉ leh nawˬ leh ngaˬ maˇ ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ loˍ ve k'oˆ ve awˬ laꞈ caˉ daꞈ leh, ngeh chaweh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le k'oˆ caˉ leh G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. A menˬ.